Christian Chwng Tini Shaimanai Filtham nokthar tangnani kaitorni tei Israel rock Cyrus Tram Pusha Kairmana tei Pulan Chimpai Thakzara o Bitu no Nadi o 3 number kaitorni nokthar Israel Sram jangnai Puila Mondir Gai Daud ni Busla Raja Sunemol Tangmani o Puila Mondir no Babylon Iraq ni Raja no Nebukadnezar Sebaki Bika tei Israel no Khawoi Tlang Thangka o jarawo kaitorni kok khanaya Israel rok Sinisi bisini yagulo Cyrus King Maharaja Kusro o mondina tangphina hnei saklai phika o Cyrus Raja Parsa rokni Raja Israel rokni ya mokhewani tangphimani nokthar sotur AD o sramjamani hingkai sotur EC o hanya Room Empire o nokthano sebaikika Jikrito asemani ulo Jikrito nokthanoti boishabani khlaisaka o kaitorni nokthar tamangnai lok odani 21 ni 5 jeng porinai ke semano tei lok 21 ni 29 saka kchang buphang no eba ke kubon buphang ro no nahali borok ni bulai rotongmui nuke tangbula sampaka hanai norok sawai manana omo hai keno norok omo tuirok ongma nuke apro kaitorni ha phanya naikha hanai khakhadi o kchang buphang Israel hano mutu khlairu Israel ha taisa sanam pija khakai nang saimannai kaitorni ha sampakha Jisu Kristo chini gana un phajak Jisu kotoma sapo Israel ha rumni andaro haipano o hawo buthai buphang bai khrangjak 70 AD o Room Empire Israel no sokomori kivka pia 1820 ni yagolo 1948 Kristabo Israel ha hanya hai sanam pija kha haingo bo hai kaisa pan desh kri sokomor jagai kaisa hanya hai sanam pija mani omobo 1820 ni yagolo tamle hamba Abraham ni bongso tei Daud ni nogor ngai kaitar hanya hai sanam pija bebo buphang beba khani sinimungru Jordan, Korea, Indonesia, India, te Syria, te bebak deso. Manino sing saimaka kaitorni ha sampaka kaitorni ha ganaon tong chopakya. Phiaba Israel hawo tabuo kaitorni nokthar third temple hayake tam nokthar tangmani tangmanyako mani manyani bagai. Phia tabuk man bakya mani tonjanai rikthar mumpanang janai ten nokthani style nokthani kutharkuk jagao hamnani bagai lebi bodolni te Aron bongshoni borok ungna nangnai 2000 sal ung thangka Yehudi rok ripuroi ung thangmani yagolo Aron bongshono naitungnan bagai belakhe kosto ongkha mayabi calendaro naitungman yagolo Aron bongshono mankha takuksong te kaisa sonduk bu mankha o sonduk Golgotha mountain je project khisono krosokanta bo oboni tolawo o chondu belai nangkongmani khiljitam nokthar tangnani bagai o chonduk mankha te o sonduk ni bwskango thanan bagai saksangno belai khe kthar khlanya nangnai abon bagai basur kjakno rathana nangnai kchak basur nango lekhamung bichamno 19 ni 2 naimano jefro Israel sokomor jakha aprun chimino basur kchak achayako 2020 kha bini kuno khoj khabar grai tabuk oboni bo byabasta angkha Temple Institute rok musuno natuk tiklakya Filtham nokthani bagi bebang no tayar design rang puisa mani khani rok o third temple chhnamnani jaga gai puila te second chhnaman jaga o chhnamnani bagai ga jaga o tongo dumda rok thuruksa rok ni kaisa 3 number kathar jaga hanjmo mandong ni puito o jaga ni hoite no mohor mor sarga saga thango nai o jaga no riya borok na ka langmar nai 1948 Israel hanya hai chanam pijak pro kaisa soy rijak o dumda rok Israel tongsa kebo kuno ta khaji hnei pia pro o Israel rok o jaga o bongni mondir ni chaimenya ta o borok saimanai o jaga na nango haifano onok ono sanamenya tamne hamba kaitorni nokthar hingkai Chwng se tabuk Israel rok sungsok khlaikya tei kaitorni kok khanalia hani bagai kaitor Chwngno nokthar swnamkha chini bwsakno kaitorni nokthar Chwng sungsara tongsak kaitorni nokthar hayake third temple Filtham mondir tangjagla o sungsani bono tlang thangjak
man yagolo nokthar tangjanai Ezekiel bachapni aitri onchole filchitam hayung soba tei Ezekiel cholis filchitam nokthar tei Ezekiel chocholis antichrist usang nokthar samnai bodol kaisa puisa sikisnamka abana honom dromai o dromai ni kok 110 hayake yapang bijapni 30 ni 13 sim 15 kaitorni thani yapana bagai khaksa puisa arnani nangmani obo kaisa ticket kahai system o puisa wa Cyrus bugra belfort te tramni mungsijak Cyrus king sotur bisini yaglo nokthar sramnani samani tei belfort hungkai bongno nok tongnani nok thairumani tei tram hungkai jerusalem no israeli rajdhani sanamani tram ni bomung tei bini picture o puisa urjangmani hungkai bo nokthar sramtino bo chobaimano tini bo chobamani bobo cross antichrist ni tawan chuli abo chobaimano hane israel song wanchungmani se filchitam nokthar sramtini bo chobaimano khabai khukbai hani bai bo puisa wo bung jakha amseno muto naragdi repchar hayake kisa janani jara phaisa bukya yasmano boi saitang boitu jiskito phanyani lerko jisgus phanyani kabama jara nangko aba hai borona antichrist mili uithanai tamle hama bo elambang na poriminaya singsara tawnani musungsang ma bagai botam saimana ba elamba porikisi saimana bile hingka amsung situng jeng ready tongdi takuk song tenor bo ready tongdi repsar faibru langjang bagai tei o channel subscribe khaidi tei comment bo khaidi hambai kistoni hamari jeprbo norbai tongtung